Hi, joto ani channel Triple Nation channel nai tongnai taku buku hasal sampha okra sraino tini hai khapangni hamjangmo yaphare ani program te kaisa ang present khaine age ang kok tang suiha bangla bai english bai ge tabong ke kok borok tam ke lockdown du pa palia ge lockdown no tuina corona virus ro no tuina ang kaisa kok borok bai kok tang sui man tong ge abono tinang pori khana ronai nirongni thani chaya ge ba nirong correction khaiman an kok tang kha coronavirus tabok sung joto coronavirus no kiri tongma ba bono tui ang kok tang suikha kok borok bai ang tabo pore khnaronai pore khnaroman pore te kisa sung sukrubi salainai coronavirus bahai inglang nini le kaya tasuk doro inglang kri khani ni khago maya hayung ganangai borok butharkha o corona nang asaima haktor honjakha chaina phan ganang hnei bolayu haktor borok rok mokol bai nugya virus si tabokhe palia norok sumsogni samung rok bangma bagai hayungo satokmung kotor rohorkha kaitor chini sakao sangsarni borokno sirokha boni jolema tamkhe hayung ganangai gerikha hamjakma noani jorago tuitor bai butharkha borokno satokna bagai tabokhe rohorkha virus no COVID-19 hayung ganangai pandemic ngai thangkha all lukurok tabokle sisasidi sisana jora sokpaikha corona ni bagai bebak haktor ongbaikha lockdown tongthok sokliya sring ongbaikha bebak town hinba tobokha kaitor chini bagai hamari keplung toksa tongmlui rok tongthok jakbai mani naidi khumulung hayung ganangai gari birikhung rungtor choleliya carbon dioxide hamya nokbarbu ongkhaliya saljung sana skang nokha somoi watiwa mahai hayung no naithogrona bagai de kaitorba khlaikha omhai corona phayakhe lockdown bu ngyang khamu lockdown ngyakhe sangsar komode thangkhamu COVID-19 bai theinai nukhungno rojadi khakchangma manjaknai rokno bu rodi hamari hamui bachama okaitor bebagni nini musuktui ingsithung sangsar ganangai nini mungbu lobjak sithung ani koktang asungna tabokhe ang umno coronavirus ani koktang no kisa sukrubai salainai tamkhe reading roma bai asuk borok busi sogya hainba sukrubi salainai oro coronavirus no tui saka coronavirus nini kayale bahayingkha tamkhe mokol bai sungnugia mokol khali bai sungnugia abo tama bai mi asung nugo hege bono saka belaikhe doroma maya krei tamkhe borok kwbangma sungsar butharkha haini bagai bono maya krei hinhaka hayung ganangai kwbangma butharma bagai bono maya sara hinhaka ge tabok boni achaima khe sung joton saimanu chaina ge hayung ganangai virus coronavirus phaya sakang sung nukha kotor desh rok sagni power no sagni phan no phunuk laye phiaba sung nukha coronavirus asuk chikon sa mokol bai nugyana si phan pailia takhe messenger tongkha asuk chikon sa virus baisi ke sumsok ganang hayung ganangai abni bagai no kaitor sungno satokma rohor khna nei oros sujakha ge boni jole mani nobu phunukha chini sakao tamni ke chini sangsaro nukha hamjakma rokbu gerei ngreng thangkha hainbang bo jole jagai obhai sungno khlaikna nei oros sujakha noani jorago orokhe noa hi kaisa borok aige ni borok tongo a jora bhain borok rok sumsok khaima bagai borok rok belaikhe hamjakma gerei sagni musuktui tongthok tongoi kaitor tuima tui kotor bai borok no butharkha inge apro nuan borok kahamno mathangi narakha bo khairok jakha kaitor borok rokno bo butharma bagai ke nuano saka je tui kotor bai borok no tei buthalia nei
ge hain bai de tabuk corona virus bai borok no sungsar gnangi bethar nongkha hnei oro sajakha ke covid-19 bai hayung gnangi borok theibaikha pandemic thangkha sungsar gnangi joto jaga na wngkha ge hain bang sung sisana jora tabuk sak sak no bahai ke katai tongnai abni sisanan jora ta lockdown to jefrofan khai tongmalia lockdown paikhe sung sak sak ni katai tongnai ba sung srungna nang tong hain ba oro sisa bai sidi ge corona ni bagui no lockdown thangbai kha joto city ro ge sring sring ke city para ro tongthokli hi hum ya hayung gnangai sung nukha gari gura birikhung rok jahas kotorok chin kok borok ke rungtor rok cholia ni bagui sung nukha carbon dioxide hamya nokbar bu ongkhalia ge toksa tongmuli robu tongthokjak baikha abo haike sung chini tabuk experience nugui tong corona virus nge ke lockdown bu ngi angkhamu lockdown nge ke chini sungsar asake pollution kha nokbar hami angkha hainbang borok theifa thangkhamu huma klaikha ta ro mane corona virus phai ke lockdown khaijai angkhamu ge sungsar gnang joto no pollution nokbar hami angkhamu ge borok theide thangbai kham hi huma klai ge tabuk haifana kaitor chin bagui hamari obhai ni toy phaikha lockdown ni bisingtei nokbar kaham rok sung man kui tongkha aigen slai ge obo no sajakha je obo joto ngmani kaitor ni musuktei ingkhana hnei oro suijakha tei boni mungbu kotor ke lobjak sithung nei paithao suijakha ge obo na ani koktang ni meaning sayarok tongkhe joton thani nakarsana chamarok no ke joton thani ang koyu comment khaidi share khaidi like khaidi inke si sung koktang rok sui chin literature kokborok ni literature teibu hamkhai development ngi phai inke asang nungthang joton hain hai ani khapang ni hamjangma yapare ani program tinin bagi asang muthakha hambai